Hayi ipain yohost party abantu bavele banxile bahambe bayoluma ipoloni zabo fridge usowubazama. Nandikhumbuza nto man apha ndikhumbula emakhaya ndihoste iparty kumini yakhona ke shem kwakulokhekile yabona kungenaplan yonke laa nto lokhile ndibiza uspeech ndithi hayi man yazi ispeech yintoni hayibo yenza kwenzeke efondini like qokolela bonke abantu baxelele uba namhlanje ndizobe ndihost iparty pakum late kucwale futhi epatini yakhona kwakugcwele kuthe qhu uthi isintwana sikangaka hayi kwakugcwele shema ndifuna uxoka umuntu wayekhona ulutsha nje lonke lalikhona hayi kaloku okay hayi nyani ke kuselwe kwipati leyo sithe xa kuphaa ngo-12 ndawabona uspeech uba hayi ngathi bayoyisakala kugcwele ke namatsheri konke nje ndithi speech ndibe ndichitha speech ndithi speech angatyisi jonga ntwana yam angathembe wena mandlithu man ungatiphi namhlanje ndiyacela ungatyisi tim utimpe namhlanje hayi nyani speech ngandiphoxi njam nyani speech ke uyamazi kuspeech ngulusoloko ethembisa yona zidyasi zodwa ezo hayi uspeech ndimbone mane ephuma kancinci uspeech ngokutsho umculo endlini mane ephuma kancinci uspeech wayokhwaza phandle ukwazi uthi njengoba ekhwaza pha phandle ubhizi umuntu mane sithi buye edyakalasha igusha zityebile unintsi okutywala hayi kutsho ukuthi amane ephuma kancinci uspeech ihloti ngoyinto enkulu akakube kudala mani kube kwinto ethi kawukuphuma phandle kazi ntoni sezileqo-1 ke kubo ndithe nyani xa ndiphuma phandle ye madoda hayibo ospeecho yintoni bavulele zonke iinkomo bazifake egadini ye madoda zibuqisa umbona pha egadini iinkomo andayazi uba bafike njani uba bavulele iibhokwe neenkomo kugcwele nje egadini siyabhuqisa pha hayi kodwa babeyidiserve wayicima lo mculo ndithi yemani ekufamba wabaqoqa kwenzeka ntoni kahle kahle aphandle kuthiwa hayi kaloku waphela uvele wathi ye kutheni ngathi nje le mfuyo ayina-freedom watsho evulele ezi nkomo speecho yini ndimthembele lako speecho xa ndiphoxwa nguye madoda ndatakhombi kulo speecho sifike njani uba ngoku sifike ebuhlanti hayi zidyasi zodwa uspeecho akhombi